dinaranas sa tuwing ay magsumikap na hindi umahanap ng kapalit na kaginhawaan na di naghihintay kundi ang aking mabati na ang loob mo siyang sinusundan. Panginoon, turuan mo akong maging bukas palad. Turuan mo akong maglingkod sa iyo, na magbigay ng ayon sa nararapat, na walang hinihintay mula sa'yo. Puri ka, Ginoong Diyos, ning meto siklupan, uli ni kekakayapan, tinggap iyon
et servire Domino in everything. Love and serve the Lord. Omnibus amare, in omnibus servire, in omnibus amare et servire Domino, in everything love and serve the Lord. In omnibus amare, in omnibus servire, in omnibus amare et servire Domino, in everything love and serve the Lord. In omnibus amare, in omnibus servire, in omnibus amare et servire Domino, in everything love and serve the Lord. In omnibus amare et servire Domino, in everything love and serve the Soul of Christ, sanctify me. Body of Christ, save me. Water from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, give me strength. Hear me, Jesus, hide me in thy wounds, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Hear me, Jesus, hide me in thy wounds,
O Diyos, Ikaw ang laging hanap. Loob ko'y Ikaw ang tanging hangad. Nauuhaw akong parang tikang na lupa sa tubig ng iyong pag-aaruga. Ika'y pagmamasdan sa dakong banal. Nang makita ko ang iyong pagkarangal, dadalangin akong nakataas sa aking kamay. Magagalak na awit ng papuring ialay, ngunit ako'y ikaw habang nahihimlay, pagkat ang tulong mo sa tuwin ay taglay sa lilim ng iyong mga pakpak. Umaawit akong buong galak, aking kaluluwa'y kumakapit sa'yo. Kaligtas ay tiyak kung hawak mo ako. Magdiriwang ang hari, ang Diyos siyang dahilan. Ang sa iyo ay nangako, galakyaong makakamtan. Ngunit ako'y ikaw habang nahihimlay, pagkat ang tulong mo sa tuwin ay taglay sa lilim ng iyong mga pakpak. Umaawit, umaawit, umaawit akong buong galak.
Tapos kang yurakan ng mga masasama. Sumilang ang liwanag ng mga nawawala. Inapay na ang buhay, pagkain ng dukha. Jesu panis vite donum Patris, Jesu
Turuan mo akong maging bukas palad. Turuan mo akong maglingkod sa iyo, na magbigay ng ayon sa nararapat, na walang hinihintay mula sa'yo, na mag-ibag ang hinahalin ka na. Mahirap na dinaranas, sa pinay masumikap na hindi mo nahanap. Nagkamali ka ba ginawaan, na di naghihintay kundi ang aking mabatid, na ano mo siyang sinusundan. Turuan mo akong maging bukas palad. Turuan mo akong maglingkod sa
na tao. Nga Ipuriyain Diyos kapilanman. inapagnalan ng kasawop na karela, at antimo ing sinabi ning Ginoo, mengan langan at atin ing amano ning Ginoo. Salamat kin Diyos. Ding sablang lelangan mo puryanda ka, O Ginoo, at ding memalen mo pasalamatan da ka. Ipamalita ing ligaya ning kekang kayarian at ing kekang kayupayan. Ding sabla makalawela at manayakiya, at babya na karela ing pamanganda. King panaw na kailangan da, ing babya mo karela sobra-sobra, ibabya mo ka ring sabla ing kailangan da. Makatuliran niyang ginuking sablang dalana, at malam karing sablang dapat na. Malapit niyang ginu karing sablang tapat mamaus kaya, karing sablang king katutuan mamaus kaya. Pamamasang ibat, king sulat ng San Pablo, karing tao Efeso. Ako ang makasukol king uli na ning Ginoo. Makisabi kong mayap ke kayo king mibiyebye kayo nga sana. Agpang king sukat dang daptan, ding inaus ning Ginoo. Mipapanupaya kayo sa magana ka, mapibabata at misaup-saup kitmuan lugod king metong at metong. Pagkapilitan yung papanatilyan, ing pangameto nga ibat king espiritu, king kapamilataning kapayapan, abubuklod kaya kayo. Metong yamo yung katawan at metong yamo naman ing espiritu. Antimonong makananong metong yamo ing kapanayan, akyakatamong keyaos. Atin mong metong nga Ginoo, metong nga kasalpantayanan, at metong nga binyag, metong yaing Diyos at ipatangan, ya ing makiupaya, darapat king kapamilat ng daring sabla, at manatili karing sabla. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos.
Lintoyaw busal tamo, ing meto nga maragula propeta, dinatang niya ing Diyos, banay ang iligtas, ing kayang balen. Ing ginawan tayo kay kayo, At keka timurin, pamipasya king may pabalita, agpangkang sanuan. ligaya keka o Ginoo. Jesus dinalakit siyang subayu, king dayat malat ng Galileo. Ting dakalatao ti kende, uling igit do, ting makapagmulalang waga, adapatana, king pamipakayat na paring masakit. Jesus minukit siya, king metong bundok, at tinutlok siya, baigpid na ning bundok. Niluklok siya ka rin at kambin na rin kaya alagad. Ang piyesta ng Paskwa dari Hudyo, milalapit na kanito. Jesus, minatnaya at higit no ring dakal at taong pasilapit at lalapit kayo. Inya nga nakang Felipe, no ka rin ta kaya, baka saling tinapi, ban apa ka ng tala rin tao, sinabi na iti, banya mong subukan ipilipe. Uling balo na dapat, o sinabi, bapat king katunayan, balo ng ingis Jesusing kayang daptan. Ipilipe, may hibat siya at nga na kaya. Adwamang dalan at dinaryong tinapi, ela makagyu, para mirinan lang nga nagyanditak mo ting balang metong katao kareti. Ing metong karing kayang alagad Yandres, kapatid ng Simon Pedro nga na oy ne ing metong anak alalaking makibakal dimang tinape at adwangasan. Dapat nanula rin para kareting karakalataw. Paluklukan nyo rin tao nga ni Jesus ka rin alagad. Madigot ka rin, inyaring sablang tao, may kalukluklo. Atin may kad, 5,000 paring lalaki. Ela pa kaya beding babae at anak. Kinuha ng Jesus ding tinapi. Minyi ang pasalamat ng Diyos at tenye na lang karing taong pakaluklok. Makanyan mo naman ang depata na karing asan. At mirinan langan ang gaking bisala ting tao. Inyang kinabsinongan nga ng Jesus karing alagat na. Tipunan nyo ding may ngatagan, ala kong papaborin masasayang. Nya, kaya mulod tinipon dalangan ting mitagan at may kakatnulang 12 kaing karing pipira-pirasong tagan daring tao karing 5 tinape sebada at adwangasan ding tao panakit da kaniti maragula mala ade patanang Jesus ngara tunepin itiyeng propetang mi pangakong datang ketiking yato. Apan siya ng Jesus king burireng lapitan, bareng pilitan gawang ari, inya may koyang pasibayo, at bigbalik niyang
magdilitili king kamundukan. Pakamalong kapatad, ing may pabalita, ing kakatang kaligtasan. Kapurian keko, Kristo. May paabak po, good morning po kay katamungan. Good morning po. Kalau para po sinabi ko na sundutan po yung pamanalangin, king good weather, at sana pin king China, at lumungal do, ing uran, at lumungal do. O mumura pa kanyan, at lumungal do. Pero, balang po ka na bubulos, balang timbang bubulos. Yaman nariyan, uran na makanyan, ing uran balang bulos. Bulos, balang timbang bubulos. Kanya, in a matter of minutes, hours, limbog nila ng tao. Mga trap laking karelang sakyan, makalunos na. Brother Peter, at laking karelang sakyan, elamiluan. Deng sakyan ta, balang pialungan lang yanod ng mga yan. Karakalas sakyan na mga sira. Karalabyayan na mga billion. It's not just million. It's billion of dollars in destruction worth. King Western Europe, kaya ni Germany, Austria, pati Turkey, mga nakala po mga sira, makakilabot. Laganas kimabilo gayato. Bakit? No ka rin paparsala? Climate change. Climate change. Opat po climate change, uling, ewan po mga tautan po, kaya king Antarctica, North Pole, nuno ka rin, at saka rin tang yelo. Yung yelo ka rin, malalaso, Itempe ka, coldest, 0 in temperature, talagang, malalaso yung yelo, pero bali po na naman yan, malalaso po yung yelo. At itang latest satellite kay metong yang malaisla kasi dagol na yung metong isla kapit na ano ng Japan palam yung dagol na yung Japan metong yang tepak balam isla ing binigay ing may tepak at laso. At ito malalaso ing yelo. Naning resulta na yapi na yan. Po, ing uran. Siyempre mag-evaporate ita. Maging uran. At istong inanagyo king babo, ibagsak na. Kanya makanyan, katindi. Nga naning sinabi king Western Europe, in 1,000 years, pati China, in 1,000 years, we have never experienced things like this. Ang makanya nauran. Yan, mga dita po mga dita mo, uling baha, po, akaranaso nyo na magkini. Anyang ondoy kanta, paral na naman pete, mga lumod, mga sira, bandaging Marikina. Makanya po. It doesn't only destroy livelihood, houses, properties, but it destroy life. Makamatay yung baha. Anyway, tatana po kaya katamong sabihin ngayon. Kanita, atin may itong biyasa, patalino, nakalyabyalong-balong tao, wisdom niya. He is a wisdom man. Kita kande, sabi da, how do you describe heaven and hell? Makanano may ilarawan ing impyerno at ing banwa. Nano ing pamiliwata para kaya ning banwa at ing impyerno. Sabi da kitang magaling at biyasang tao. Sabi na, makanya niya ing kanakong ilarawan kaya na nung
nano yung banwa at ing impyerno, at nano ing pamiliwado. Mga niya, it's like two people, groups of people making their number divided into two groups. Nakala ka ng tao, ngayon, i-divide lang into two groups. Each group, balang grupo, makayabi kitang metong circle. Circle, yan ka makapalblaret ng grupo kitang circle. Circle ka rin. Ngayon, yan itang metong, kitang libutan na nitang circle, ating dakala pamangan. Dakala pamangan. Kitang libutan na nitang circle. Ngayon yan, ang impyerno makaniniya na ang impyerno. Detang tao, karin, kitang metong circle, anong dakala pamangan, dinggamat no pangkaba. Ang gala ng makabala pa yung katawan to. Dinggamat to. Babalaglag. Ito yung lamang bala mo, gorilya. Makabalaglag ang gamat to. Ngayon yan, deng gamat to, stip, ang masyaslap. At oining masakit, edo apapaklong. Edo abibend. Kabundala mo, diretsyo. Kaya po, diretsyo. Ngayon yan, detang tao ko rin, kataking impyerno makasarili lang. Masungit lang. Gahaman lang. Yan potamamangan lang magkasakit lang. Kasi, akwa din pamangan, pero eda naman, apalog. King karelang asbok. Uling, siyempre matasama. Eda balo mga naludang ipalog king asbok da. Yan yung pamangan mga sira. Mga balag, mga sira. Ay ba't elay makakapsi? Nya, prostrated la. Prostrated la, danupal la, nakakapsi. Kasi dapat palubit ang pamangan. King kanelang asbok. May iliwang paralan, lulundag la, mag-acrobat la, pero alang malyari nya. They end up lonely, sad, and prostrated. Oretana. Papi naman, subukan mo. Kanyan mo yung makanyanin kay. Talagang subukan mo naman. Brother Roger, subukan mo yung palagbing pamangkin. May kwa. Ngayon itay ng impyerno. Ngayon yan in heaven, aliwan naman At wala naman king circle ng tao. King libutan ating pamangan. Pamangan, takal. O nang ila may kakalugod lo. De isipan ng karelang sarili. Ali di mo isipan karelang sarili, wali ingisipan din karelang kaparang tao. Din karelang kayabe. Ilang ipapagmasabal la. At ilang concern timbalang metong. Yan uling din karelang gamat, kalupadala, diretso la. Doa papaklong, makanya ning gagawan may papanyubo lang. O, tametong uling kalguraning kalupa pakanane, subuhanane, pakanane. Ngayon, po tang merine, ito naman metong subuhanan niya naman. So, ila, makapangan lang masalese. Alang masasayang kim pamangan, uling ating pamikalugod, ating damayan, ating pamsan metong, kanya itang karelang diferensya, meging alayang kwenta, meging provechoya pa, uling papakit ng masabalda, ilugudda, may papag subula, may papanyubula, tang dilingapan ding balang metong, kanya masayala, hanggang makanya ni sitwasyon, uiting heaven, that is heaven, where sharing is, there is love and unity. That is heaven. Nga naman niya. Kapatid, tandaan niya po itong kwento kong itan Pakwento kaya pa sa bahay kaya kay po. Brother San. Ngayon agpang kaya katamong pamasa,
Then binasa ko po aliwang commentaries. At ilang aliwang version. Yung version na kakita mo itang bala mo, itang anak, binyanore, itang aduang, asan, ampong, limang tinaping, alang lebedura. Kay ba't, sabi ng Andres, oreni mo, ding tamangan. Na nangagawa na rin king 5,000 ka, ding lalaki pa. Kaya pa kaya beda, unaccounted na pa rin babae. Huling kanita panahon ng Jesus, din babae, do bibilangan niya po ang poreng hanak. So, remember, 5,000. Nga nang Andres, mga nanula rin. Nanula rin eh. Pero pepelo kulungan dala, at gabat may nga di Jesus. Ne? Pero atin pong alimang bersyon. Yung bersyon, makaniniya. Kaya palukulukan doon rin tao. Pero, sabihan na nito komentaris, makasigurado ko na, detang karkalatao nga reta, maniwala ko na ating magbakal tamangan. Magbakal pa rin ang anak. O tumo yung anak kaya mo magdala yung bakal. So, yung kanakuha ng isipan itang komentarista, one of ila na atin namang babakalan dyan. Bakit? Uling muntalak yung meto nga lugal. Balo na naman, itang puntala ng Isus, kaya bilang, alang tindahan, alang palengke, alang grocery, alang Alphamart, o na, wala. So, wala, So, yung sinabi na ng komentarista, sigurado na magbakal na rin, magdalalaw, ating magbitbit, aliwa mo itang anak. Ngayon yan na, yung tutong milagro, yung tutong miracle na, nung makana ni Jesus, kinumbertino rin tao, busal ni karelang pagkamakasarili, pagkamasungit, alam pagkalam ka rin aliwa, yung milagrong milyari piling, makanano na lang, ikinumberting Jesus, makanano tinransform ang Jesus, na manaliwa itang karelang ugali. Ako yung kanako yan mapalyaring Jesus ginamit ni itang anak. 12 years old itang anak, 12 years old. Ginamit ni itang anak. Kinuha ng Jesus ditang tinapi ning anak, ang po itang adwa ng asan kinuha na lang. Kanita na lang itang ginamit ng pami. Ngayon ni ginamit ni itang anak. Kinuha no rin ang adwa ng adwa nga sana pong tinapi. Ilaring starting point ng Jesus. Ban-arala na lang ding tao. Siguro nga ng Jesus, akakitsyo din ng adwang asan ang pong 5 tinapi nga rene. Nukar lang may ribatan din ninumig-share kanini. Itang anak, alabing adwang manwatwa. Eno pigkait, eno pigmasungit, eno serilinan, nune darake no kay katamo. Pabiyeno kay katamo. At siguro nga na, ika Roger, ika Marine, at tsukak yan, magdaladala kang bakal, sasalikot mo, buisit ka, ika, Paul, karakal mo pamangang yan, mo buring lalagi. Atin lang pamangan, edo buring lagi, bakit? Uling isipan daw. Dengaliwa, alala, manyadla. Sarilinan daw. Ngayon anyang Yesus, erala na lang. Inisplika na karela. Mimulat la kaisipan keng pamanaral ng Yesus. At ketang pamagsalita na may kumbertila. Mimulat la kaisipan. Migbayo la. Ketang karelang ugali. Ketang karelang style o karelang gagawan. Bagya Apong Mario, bagya tetang pakalda legedala at kay bat biya dala o binya tumano mi brother Peter o hindi po kanako
O hindi po kanakuha ng brother Lord, sister Lodi. O yun po. Aba, Diyos ko, kinamuya. Kinamuya itang lugar. At sabi ng Yesus, o yan, karakal. Karakal pala. Kay ba't, sige, nakaring alagad na, dening patlak, balang patlak. Kay ba't, sige, mag-umpisa na kong mangan. May kanina, makayapag na yung pamangan. Pisulu-suluan tana. May kapangalangan. Dingi, gana-gana. At kinabsila hanggang bisala. O ining matindi. O ining matindi. At impang sinobra. Pila na sinobra? 12 kay 12 basket full of leftover. Sabi ng Jesus, tipunan nyo lang. Sa uling masayang la rin. Tutupin naman ito. Tinipon dala. At kay ba't labilang adwang kaing. Siguro binalik doon kitang anak. Oren ding tubo mo. Oren din tubo mo. Ang kitang anak. Wow! Kasanting ng version dito. Ne? Yung tutong milagro, may magic kay Jesus. Mibat banwa, kabun naman na napo. Ali! Nung ali yung magic. Nung makana ni Jesus, kinumbertino rin yung taong makasarili. Then yung taong edaboring share ng karelang bakal. Bali po, ako magugulat ko. Lalo-lalo na po ang ating pantry. Anya may pantry takit, balo yun. Anya may pantry tamo. Takala rin may contribute ng organisasyon at aliwa pang tao. Magdala lang abyas, sausako, at dilata, gule. Balo yun. Kitang pemyeta mong pantry. At yung pang sinobra. Potang piyabe-yabe. At yung pang sumubra. Anyati na kayo namang pamilya kanyan. Kay Ngogos, magpantrita na naman. Imburi na sabihan, potang rin tao, maging masungit. Kalupanitang anak, makabukulat siya puso. Mamiya, asungit, gahaman, makasarili. Si share na itang kaya tinana, alang dumano. Kumabsilangan, tingi gana-gana. At impang, sobra. Mantakan mo? Kasi, kaya po yung Pilipinas, maragol po yung diferensya. Ne? Siguro, ding makwalta kiti, at wala mo king 30%. Ding kalulu, at wala king 50%. O kaya, ding makwalta, at wala king 20%. At ding middle age siguro, middle class, at wala king 40. The rest, kalulunongan ta. Kalulunongan. Nakala pong kalulukete. Nya, ding, makwalta. Ela po maging maganaka. Ela biyasang mag-share. Kaya tanga tsukarela. Dakala dumano. Ela mabsi deng tao. Iyan yung tiro ng Isus. Kaya katamang yan eh. Tiro na kareng tao. Eka maging maymut. Eka maging makasarili. Huling kalupanan itang kwento ko na po. Itang hell apong heaven. Maging hell. Imbiyadaret ang tao ka rin. Huling makasarili lang. Masungit lang. Da buring siya karing kayabe din paman. Burida ilang mismong manyamsam. Isasamsaman lang. Anya, bali po, imetong relasyon, imetong pamilya, potang din pamilya, may kakalugod. Makasarili na. Timoring anak, makasarili na. Hanggang papag-aaral doon pengali, tagagastos na, pero bisang sumahog. Isipan tayong karelang sarili. Alalang isipan na to give back, tang mablas. Alalang lugod, alalang pagkalam, malungkot siyang pamilya. It is like a family which is a broken family. Pero imbiyatong pamilya, nung inglugod at suya, may papanyaw, may papanantabi, may papag-sharing, tang may kakalugod,
bala mo, heaven itang pamilya, at yung heaven, uling ating sharing, ating love. Handa ng tapo na po, istong ang tao, bababiyasin ma-share, it is a sign of love. Potang mabiyasa kang mag-share, ibig sabihin, biyasa kang lugod. Kalau pa direct na kadwang anak, pipapatela, ne, talagang pipapatela, 6 and 7 years old, ikit ng tatang daw. Sabi na, umipapatay kayo, Albert, Michael, umipapatay kayo. Nga ng Albert, hindi po'y Michael, na, manyan kung kenti, na, kining kayang baby rota, na, burintina na, pag masungit na, burintina, buring na. Kaya na, Michael, ana, do you love me? Kalguran mo ko? Yes, Daddy. Kalguran ko. I love you. Okay. Nung talagang kalguran mo ko, ana, patunayan mo. Baka na, nga ng Michael, ngayon mo rin na dinan me, i-share me, iputot me, ikapatad mo, kaya kang kendi, dinan me. Pinutot ni, senior, kaluguran mo upin na. You now love me. Kapatid, makanyan po yung lugod. Ne? Lugod when you know how to share. Itong kaluguran mo yung hapong gino, ne? Tukyan mo yung tuturo ng eni. You know how to share. How to give love. Show love. And respect and share. Lalo na paring mangailangan at pakakalulo. Yung tunay lugod, itang iya ka masungit, iya ka makasarili. Agyang ng kahit dumarap na ka, bagutan mo yung pamurin, ban i-share mo. Yung tao po, istong biyasa yung lugod, hanggang kaluluya pa, makapag-share yung pamurin. Kasi pa mag-share kaya, it's a sign of love. Pami pa damang lugod, yung mag-share. Pero nung ika, ala ka lugod, siguradong, iya ka makapag-share. Agamak, walta ka pa. Gandakal ka pa kaya tinanong, ala ka lugod. Ala ka lugod, kari ka para mong tao. Ala ka lugod, kaya nga pong gino. You cannot share. Iya ka makapami. Ngayon what is the joy of sharing? Makananong mami saya ing pamami. Kapatid, higit ko pala na istumamang ka, kaya ba't ating harap mo, dadanap yaw. Kaya ka masaya mama ka. Milako ka gana. Ne? Tang ikit mem, tsuking harap mo, danupan niya. Mumuna yung pangkikinis kaya ka. Kaya tang hamburger. Milako ko gana. Kaya kawapangan. Kaya yung gawa ko, binalot kaya tang hamburger. Kaya ba't binyeki kaya tang anak danupan. At kaya ba't mengan niya. Kanita, anyang higit kayang mamangan. Kakapsiya. Masaya na ako naman. Masaya. That is the joy of sharing. Itang makapag-share ko. Kaya tang kayatinan mo. At saka po na po, ina po yung experience ko yung sharing. Istungi ko, biyasa kang mami. Nung nalit na katsuke ka, pamangan, gamit, o nano. O di pa nga pa siya ko. The more you share, the more it will come back to you in many different ways. Kamuha na ka na kumako. O yan, ana. Pemiye mo kanitang pamangan tamo. O nano pa kanyang pamangan tamo, anang makuanta. Tandanan mo ako, ma. Ining binyedang ini. Ining pamangan ini. Sinyeda naman kaya kataan mo. Binyeda naman. At hinta naman ako, nyatang sobra, pamita. Kareng tricycle driver, kareng kahit. Kaya ba't po ito kong bisita? Lagay akungan, pakanalangan. Pero balo yun. Kaya ba't mo nga siya rita? Bala mo na, ali. At yung pang dakal. Magbalik pa. Dakal pa yung datang. Kasi sa akin na suni nga pong ginong. Kaya kasi masungitin niya. Ika kasi ka masungit. Kaya ka makasarili. Kaya kagahaman.
Anya, magos ang grasya mo kasi balo mo'y share. Balo mo'y daki. Lumita anak. E po. Detang lima ng tinampe alang lebedura. Detang adwa ng asan. Anya, migbarig la kaya. Labi lang adwang kain. Sigurado binalik do kay anak detang aliwaan. Ore ni pa rin sobra. Kita senior mo. Atula na nitang anak. Si enopik kasungit, enopikait, serilinan, senior na lang. Kanya, ika nga ng Yesus, piyasa ka mag-share. Kanya, sumobra pa ang grasya mo. Sumobra pa ang grasya mo. Yan! Yung sabihan ko, parang yung tao. Yung tao, gusto nga masungit. Yung makasarili, makabuklit sa gamat, magos, yung kaya pang kaya. Magos, yung grasya kaya. Tandaan niyo po yan. Pero itong ika, po, ala kang masabal, ala kang pakialam. Sa sarilinan mo, yung gana-gana kaya ka. Yung sarilinan mong yan, mawala pa. Mabangkrap pa. Mabangkrap pa, mawala pa. Kasi, pagkaimot mo sarilinan mo. Pero po, tangi ka na, balo na, biyasa na. Balo may itang the joy of sharing. Tutupo ita. Karakal mo malan. Itang kanakong sakristan. Diyan. Dinabas siya tametong. Ating niya siya siguro ita. Kasi, kanyang tsukwangin alayin barot sa rawal. Tagang makatoto ya. Kay, nagawa na dyan. Milayo. Wala ko sa Milay, kaya niunigit ni makabol. Milay. Yan pala, kinuha niyang imalala. Short ang pangmeto nga t-shirt. At kay ba't, sulod me! Sulod me! At niyang sulod na nitang magsira-sira. Kasaya ng dyanan. Pasaya ko ang mga na sinulod na. Ulod gumakalo mo siya. Tang makabol siya. Tang joy of sharing. May kapag-share niya, matulay. Masaya yan. Makanyan sa among sana. Itang anak niya mo, pero katula ng senior, itang kayang bakal. At miracle pa. Makanyan mo naman. Istong ita mo, magpantry ta mo, o mag-share ta mo, alang mamiyalangan, alang maging masungit. Nani madyari? Sumobra pa. Sumobra pa. Ingay gana-gana. Biro mo yan, At tinamami ebon. O ding ebon, alang patugot. Darakala pa. Mangebong pa. Yan po yung the joy of sharing. Lalo pang dakal yung malyaring mayak kaya po. Magos ang grasya. Kaya sana maging makasarili. Kaya sana maging masungit. Alam pakyalam. E nga pong Ginoo, malalawa no rin din taong maganaka. Din taong makabukulat ang puso. At makandang mag-share kaya ang karilang blessing. Lalo pang blessing dahil kaya karitang taong magkaimot at masungit. Sasalpan tayo ko. Igpang lubos mayupaya, linalangking banuan po niyato, at kang Jesucristo ang anak ng bugtong aginutamo, pengagliking upayaning banal na Espiritu, mibait kang Nuana Mariang Birhen, linasal alam ng upayang Poncio Pilato, mipako king krus mete at mikutkut tinipaya karing mete, king katlong aldo sinubliang mebye, pepay tasya banua makaluklukwanan Diyos igpang lubos mayupaya, iba't ka rin magbalik yan naman ketiban mukum ka rin mabiyempong mga mate. Sasalpan tayo ko king banal na Espiritu, king banal na kapulungan katolika, king pamisamakding banal, king pangapataw daring kasalanan, king pangasublirang mering mete at king belanganga. Amen. Malayin tamo kang Isus sa ginuta mo, man pakabulat no ring palad na at kapag nasandaring sablang mabiye,
Nga tamo sumabi, Ginoong Yesus, paramdaman mo yung panalangin mi. Ginoong Yesus, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Baning Gino, para kalanoring talapamayapa, ban mi kamay kita pami sa usik kimpisamban, at maragula pami tambayan, at pami san metong kaya katang yato, manalangin ta akong Gino. Ginoong Yesus, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Baning Gino, palabungan na yung kasalpantayanan, busal ding tao, baning kariyaning katuliran at kayapan ning Diyos, mabilis sumulong kin Santa Iglesia at king yato, manalangin ta aking Gino. Ginoong Yesus, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Baning Gino, palaganapan niya yung tulang busal ding tao, baning kapatawaran at pamikaluguran, sumulong at pisan metong noring mikawani na bakas, ipanalangin ta aking Gino. Ginoong Yesus, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Baning Gino, para kalanong pasibayo ring tinape ketiking yato, bana lang tao o bansang dumanok pasibayo, at ing pupul ning yato, pante-pante milaganap, para karing pakinabang ding sabla, ipanalangin ta aking Gino. Ginoong Yesus, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Baning Gino, palabungan ng lugod, karing kaya katang komunidad, ban may gityang may kaintindi, imbalang metong, at ganap lang mi pananggap at mi pagmasabal, ipanalangin ta aking Gino. Ginoong Yesus, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para karing sablang miyango na biye, ipainawan noon sa anak ng kapayapan, ipanalangin ta aking Gino. Ginoong Yesus, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoong Jesucristo, malay kaya ka abit sa aming ipawi mo ing sablaming danop uling ikang ginumi, manggaman king alanganga. Amen.
Malaging patad, manigakatamong daon, matagay pa pa ng Diyos, pamayapayang totoo. Tanggapan sana ning ginuy tindahon karinggamat mo, king ikapuriyan po ni kaligaya ning lagyo na, king kasaplala tamo at ning mabilog ng banal a kapulungan. Manalangin tamo. Oy paming at juban mo, malyari kang parating alapitan at apanaligan, inyadarala iting tinapit alak harapan mo, manasanang iting Eukaristya at imbalang panalangin, maging mitong iyang pamikatagon para kaya kami. Apalalaming relasyon mi ka at karing kaparami at karing kayabemi. Lalo na karing kakilala at kakalaguran mi. Lalo nga talastas ingke kayong sarili at alguran ding paraming tao. Tiyaduan mi, kikawalatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Yung Ginoo, mantabaya kaya kayo. At kay kaan timurin, Iyat nayo ding pusoyo. makayat na no king Ginoo. Pasalamatan tayong Diyos sa ginutam. Iti karapat dapat ang pon matulid. Tunay ping karapat dapat at patulid yung pasalamatan dapat parati at naman ka rin. Oy pa, Diyos kailangan tapos mayipaya, kalatan sa Kristong ginumi. Kabalan ng kayang krus at king pamilyong mebye, kinabos na kami king kasalanan at kamatayan. Inaos na kami king kayang ligaya, at ginawa kaming metong alayang pinili, suging serdosyo, banal na balayan, balanay niwi. Numan ka rin papasyagmiing, mayipaya mong dapat, uling inaos mo kami, ba't king karalamduman, manmiras king sarili mong makapagmula lang sa sala. Unita, kabir sa blangkoro rin ang neskring banbalatok ng ngayon bibigay ka po riyang kaya ka. Tunay kaming balaloig pa, ikan sibo ni sablang kabanalan. Ulita pagparalampumi, pamanalan mo rin ngayon ni Espiritu mo, ban para kaya kami magilang kataon at daya, ning ginumi nga sa Kristo. Bay ko sa lubidawan pamaylas at kamatayan, kinuha ni ang tinapi, kaya pasalamat siya kaya ko, piraso ni, binyinig tikaring kayong disipulos at ngana, tagapan niya iti kungan at kananyi. Iti ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Mayo mo naman kapating kapunan, kinuha ni kalis, sabayang pipasalamat kiko, binyining kalis karing kayong disipulos at gana. Tanggapan niya iti ikungan at binungkukan iti. Iti yung kalis ng kanakong daya. Yung daya ni bay talanggang tipan, amot binawan para ipapatawad ng kasalanan. Daptan niyo iti, anting kabigaganakan kanako. Pasyag tayong misteryo ng kakatang sa pantayanan.
Ingin ganaan nyo pa. Ingka ba tayong pasumibin anak mo? Darami tinabi ng diye kalis ng kaligtasan. Lain pasalamatan kaya ka. Impa pa dyan mo kaming tao daraman ban sumuyo kaya ka. Pamamabang pag-amuham kimsa ng misulusulog at tao dahil Kristo. Tipo na nakamiting meto yung banal mong Espiritu. Ganun may pa. Insta tiglay siya maklagan at meto yato. Managyan pagilugod. Kami kaya kaming Papa. Francisco. Yung Bispo Florentino. Isa lang susuyo. Yung banal mong pulungan. Pakaluan mo kiyang gawin mo kiyang karapat dapat magkamit-kimbiyan na nangga. Kaya benang Maria, Birhen ni Diyos, yung Apostoles sa Bang Santos, at tinupad malam kabunin kaya kaban yung panahon. Puro dakat palagian, kikamalatan na sa Kristong anak mo. Kikamalatan ng Kristo, kambena at kaya. Ikpang may payang tuto, kamus pitong banal, pupurin dakat parangalan, manggaman king alanangga. Abibetang yan yung pangadyan, ipalagtirong kaya katam, ginuta sa Kristo. Kabas mo yung sa Marok. Mula yung pagkalabing kapayapan panon mi. Pankaswapan ni kaya kang pakadulo. Para tingin kabas yung kabyos yung kasalanan. At piligtas sa bangkal ganigan. Kamang maninay kami. Kami ang gayang kapanaligan. Para tayo sa Kristo kaya kaming talapangabos. O Ginoong Jesucristo sa aming apostoles, kapay pagulang mo kaya kayo, kapay pambabiyag kaya kayo, yung mga sambalan kaya kaming kasalanan, naman gusto talian kaya kang iglesia, pamayapan mo ang pambilugan at pagkaburyan mo, kamabiyat magari, manggaman king alananga. Amen. Ang lugod, kapay panigin ng Jesucristo, kasamang tabi, manatili kaya kayo gan. At kaya ko ang Ibigay timon. tayo, share tayo yung lugod, ating kapayapan ng Ginoo, parang kaparatang tao. Kapayapan, kapayapan.
O iniginuta sa Kristo, ikaw na ng Diyos, amidang kimbyena, unilugod na kaya katamo, nun tamo mayawas mo sa metong kayong kayong balalapunan. Ginoo, kumatampang tanggap ka, dapat yagkas miyay nga mano mo, kumayat na. Yung katawag na tayong ginuta sa Kristo, dalanata sa kimbiyalananga. Amen. Dapat ng spiritual na pamakinabang. Jesus ko, sa salpantayanan ko, kingatsu ko, king kabanal-banala na sakramento, kaluguran da ka, may giting sablang bagay, at pagnasan kong tanggapan da ka, dapat pauli na ningening penandit, era katanggap, king sakramento, umeka mo man spiritual kening puso ko, kakaulan da ka, bala mo wari, at suka ka rin, at paksan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. Emo pa ing tulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Siklo tapo. Orasyon perata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit ay igpami. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keka yung tambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal akasakitan ke kami at may kakamate na karing dakal tao.
Adon mingeni keka ingkam balikdan mo kaming mitmong lugod at yatchat may ke kaming makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mula ring taong mi tutukan manintun panulo para kaniting makayawang sakit at mampat ing pangakalat na. Panalangin mila ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit at tinggawan dayti makasalikot at bukod mong paraking kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Panalangin mila ring Dr. Narcis at ding sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyula karing masakit kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit, mula pabubren miyayawa kaniting sakit. Panalangin mila retang miyawa na kumayap na lasa ng malalagwa, ingatan mo la retang lilingap karela, pagkalaman mo lang alang hanggang kapaynawan detang mayangon abye. Pagkala mo kay kaming grasya mo kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabi-abi para king ikakayap ding sabla, at ban makasawop kami karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sanang pauli ning masabal at mapagmalasakit mi para king metong at metong, mikabiyos kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayra na kami king pamagbayong lub at kabanalan. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banala na hinduning Diyos, mo sana pisawili ing aklis mi keka, king kagulangan mi, nune bagkos mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanwana na Birhen. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Nicolas de Tolentino, Virgen de Lourdes ning Kabetikan. Sa August po, no, yung nasobra natin, sinobra tamo, king lamak magkano? Alilwa, itang pipadala taking sakop. Wow! Palakuan tayo, 450,000 cash. No? Ito po yung pipadala tamo king sakop. Tang lamak agader tamo, tang cash. Dinonate ta. Talagang itong may abi-abi at talagang may miyalangan po tang takal. At ngayon po itang pantry tamo at ipa po sinobrang pilampang pituwata sakso price at kalupa po sinabi mi this August magpantry ta na naman, mamiyata na naman. At tandaan niyo habang ikayo makabulat ko puso, piyasa ko mami, mag-share, sosobra pa. Kukulang, sosobra pa. Ating grasya yu, mamagos. Mamagos. Ulinganan ng Ginoo, ining taong ini, masungit. Ining taong ini, makasarili. Piyasa yung lugod, blasa yung midake, king grasya na. Doon yung taong piyasa mag-share, lakapaltan, lakagisanan. Hanggang kitang sumobra-sobra pa. At sabihin mo yung po kanya kaya kaming na pong dating king Augusting pantry tam. At kalapa na sinabi ko, keep on praying, sana na nag-umirscape devastation na nangyari king China,
king Western Europe ne makalunos po ne ala ning meto nga ala na akong balay ana ala na akong kotse ana ala na ang kanako nga gana-gana baka na ano po kanina yan igit siya pagkikesilaban na Sister Set igit siya pagkikesilaban may baha mo na gamit ni mabulok na may nga sira yung kayang appliances sa gana-gana at yung pinsana at yung kotse mo yung ala na sira na hindi nga liwanag ko pa ito ng doon kotse na miyanyud lang nabalo mo lamiras makalunos at ito yung pangadita mo sana po alam mo yung pandemic kayo nini lalo na yung bad weather yan nakatamor ko sana maging kalupa na ting sinabi kong bansa total devastation talaga manalangin tamo o ginuting gabi ang sakramento magmasusi king kabiganakan king kamatayan at pamilimibye Kristong kaya anak masa na iting ayin idala na king ilapit king kaya kang alanganggang kaligtasan iti adwan mi king kulatan ng Kristong ginumi Amen. ing Ginoo manatiliya kaya kayo At keko ang at timurin. bendis na ng Diyos kung may paing tutuing igpa ing anak at Espiritu Santo Amen. daon taning banal Eucharistia may tamong mag-share mami lugod pan ginuluguran na katanaman at nakatamo para nupan kimbiyata mo. Salamat kin Diyos. Thank you.
Jesus Christ, the Son of God, was born for you and me. He came to bring the good news, from sin to set us free. The blind, the deaf, the lame, the poor, His power meant to see. He gave His life upon the cross, eternal life the key. He broke bread and shed wine before His agony. We share the body and the blood in His memory. To make His message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity.